Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Tere tulemast kuulema raadiosaadet Räägime asjast. Asjast räägime TRE Raadios, Ring FM-is, Ruut FM-is ja Kuressaare pere raadios saab ka seda saadet kuulata. Me oleme eetris igal pühapäeval kell 11. Täna on meil stuudios lisaks tavalistele stammidele Mart Helmele ja minule Martin Helmele ka Urmas Reitelmann. Nii et meil on jälle huvitav külaline. Ja mis me siis saate teemadeks siin kokku oleme leppinud? Me teeme sellise lõdvarandmega ettevaate 22. aastale nii sise kui välispoliitikast kui sellest, mis siis võiks olla perspektiiv erinevatele valitsuste püsimistele või vahetumistele, mis toimub meil hinnatõusu valdkonnas ja peame rääkima ka julgeolekust ja vaatame, kas siia sisse noppime siis sellist laiemat maailma vaadet ka. Aga hakkame siis pihta. Aasta, nii nagu me ennustasime, nii nagu me võisime juba suve lõpus rääkida, siis selle aasta alguses on tabanud inimesi terve hulk väga ebameeldivaid üllatusi, alates sellest, et meil on põhimõtteliselt viimase 20 aasta kõrgeim hinnatõus ja see on alles algus. Ma arvan, et me jõuame ikkagi sellisesse tasemesse, mida me viimati nägime siis, kui rubla hakkas kokku varisema. Meil on jätkuvalt on siis koroonapiirangud, mis on muutunud täiesti absurdseteks reaalsusega võrreldes või sellega, mis siis tegelikult toimub. Ja meil on julgeoleku kriis, eks ju. Ja need kõik kolm asja tuleks panna siis pilti, kui me mõtleme, kas see tänane Eesti valitsus saab nendega hakkama ja kas selle tänasel Eesti valitsusel on mingi plaan nende probleemidega tegelemiseks või ei ole. Ja minu väide on, et mitte ühegi kolme teemaga tänane valitsus hakkama ei saa, kus juures enamikel nendest puhkudest ei saa hakkama sellepärast, et puudub tahe, mitte puudub oskus. Ma ütlen vahele, kell 9 pühapäeva õhtuti saab meid ka kuulata, kui keegi on unimüts ja pole kell 11 hommikul üles ärganud. Ei või unustanud ennast putru tegema, nagu mina vaheti vahel. Et selline väike täiendus, aga kui tulla teemade juurde, siis küsimus ei ole isegi tahtes. Ma saan täiesti aru, et Kaja Kallas ja kogu tema valitsus ja koalitsiooni juhtpoliitikud kaasa arvatud need, kes ei ole valitsus, nagu Jüri Ratas ja teised, tegelikult tahaksid midagi teha, sest nad saavad ju väga hästi aru, et aasta pärast on valimised, õigemine valimiskampaania, päris valimised veel ei ole olnud, Riigikogu valimised ja seekord on Riigikogu valimistel võibolla veel rohkem kaalul, kui on olnud varasematel kordadel, mitte lihtsalt võimu juurde pääsemine, vaid ka see, kes esindab missugust rahvusvahelise poliitika suundumist või rahvusliku poliitika suundumist Eesti valitsuses. Siiani hea ilma ajal oli sisuliselt üks kõik, kes seal toimetasid ja mingisugused eurodirektiive täitsid. Aga nüüd ei ole hea ilm enam. Ja kuna süvariigil on tarvis tagada, et liberaalsed erakonnad, nii-öelda valged erakonnad tingimata tuleksid võimule, siis on peata olek isegi tahaks teha, aga samal ajal ei saa teha, sellepärast direktiivid on ees, nagu ametnikud armastavad öelda, ja ideoloogiline suundumus on surutud nii kitsasse sängi Euroopa Liidus tervikuna, aga Eestis veel eriti, ja kaldad tunduvad nii kõrged olevad, et Kaja Kallase küüned ei ole nii tugevad, et ta nendest kallastest üles jaksaks ja julgeks ronida, ja võt siin ongi täiesti revolutsiooniline situatsioon. Alamkihid ei saa enam edasi elada niimoodi ja ei taha edasi elada ja ülemkihid ei saa enam, ehkki tahaksid. Ja ma arvan, et tahtmata olla nüüd küll mingi sünget ilmade ette kuulutaja, siis ma arvan, et 2022. aasta on ellujäämise või siis täieliku fiasko aasta. Et meil on nii palju probleeme, vaata, kuhu tahes, ainult üks jama ajab teist taga ja üks oht terendab teise järel silmapiiril ja see kõik eskaleerub ja kui meil ei ole otsuse kindlust ja kui meil ei ole visiooni, kuidas sellest välja tulla, siis on asjad ülimalt halvasti.
No jaa, kui Mart ütles, et siin järgmised riigikogu valimised on sellised, seal on veel rohkem kaalul kui varasematel valimistel. Ma ütleks niimoodi, et vaadates seda, missugune rahvusvaheline olukord, vaadates seda, milline on majandusolukord, minu meelest ei ole alarmistlik või hüsteeriline või noh, üle pingutatud öelda seda, et meil on reaalne oht oma riigist ilma jääda. Meil on lähiaastatel reaalne oht oma riigist lihtsalt ilma jääda ja me ei räägi siin sellest, et läbi massiimmigratsiooni, mis meid noh, pidevalt on pressing peal. Me räägime reaalselt sellest, et see riigikord, mis meil siiamaani on olnud viimased 30 aastat, niimoodi enam ei jätku. Noh, kas julgeoleku mingisuguse olukorra radikaalse muutumise tõttu või majandusolukorra radikaalse muutumise tõttu või mingite muude kombineeritud muutuste tõttu. Ja noh, kui ma vaatan seda, mis moodi Kaja Kallas, sellel nädalal või sellel nendel päevadel, kui inimesed saavad elektriarveid, ma olen näinud Facebookis postitusi, kus inimesed, keskmist Eesti palka saavad inimesed, näitavad 1600 euroseid elektriarveid, 1300 euroseid elektriarveid. Elektriarveid, mis on suuremad kui nende kogu kuu sissetulek. Ja Kaja Kallas postitab selle peale romantilise talvevaate oma peaministri rõdult, Stenbocki maja rõdult, et toimilised ilusad, sätendavad lumised, raaguspuukesed ja valged vanalinna katused. Et see on juba nagu, see ei ole isegi enam mitte allegooriline Marie Antoinette, et kui teil vaestel ei ole leiba süüa sööge, siis koogikesi. Vaid noh, see ongi seal samas ollakse. Ja kui ma kuulan, kuidas Kaja Kallas reageerib ettepanekutele käivitada NATO artikkel 4 konsultatsioonid. No üldiselt inimestele on pähe taotud, et NATO koosneb põhimõtteliselt ainult artiklist 5, mis tähendab seda, et on kollektiivne kaitse, kui kedagi rünnatakse, siis automaatselt kõik lähevad talle appi. Aga tegelikult on seal ka teisi artikleid ja artikkel 4 ütleb, et kui julgeoleku olukord muutub ohtlikuks, siis kutsutakse kokku ametlikult konsultatsioonid ja nendes konsultatsioonides noh, mõte on ikkagi see, et juba koordineeritakse oma tegevusi ja näidatakse siis potentsiaalsele vastasele, et meil on olemas plaanid, meil on olemas tahe, meil on võimekus vastu hakata. Ja selle NATO artikkel 4 kokkukutsumise peale ütleb ka aga las esiteks seda, et konsultatsioonid juba käivad, mis on valetamine, selles mõttes, et mitte selles formaadis, mitte ametlikud konsultatsioonid, see, et midagi ameeriklased räägivad venelastega, midagi prantslased räägivad sakslastega, midagi räägivad inglased kellegagi ja meiega ka vahel keegi midagi räägib, aga mitte väga palju, see ei ole see. See ei ole artikkel 4 konsultatsioonid, see ei ole sisuliselt NATO käivitamine. See on punkt 1, ehk siis kui ta meile ütleb, et konsultatsioonid käivad, siis ta valetab avalikusele. Või ei saa aru, mis asi on NATO artikkel 4 ja artikkel 5. Valetamine tuleb tal paremini välja. Ja arusaamine tuleb kehvemini välja, see on tõsi. Ja teine asi, mis ta siin otsa siis ütles, oli see, et me ei saa räusata. Et me ei tohiks niimoodi räusates oma asja ajada. Ja ma küsin nüüd niimoodi, et ma saan aru sellest mõtteviisist, ma olen seda mõtteviisi näinud väga kaua, ma töötasin 90. teises pooles ju ka välisministeeriumis, Mart ka töötas välisministeeriumis, et see instinktiivne küsimus, et aga mida meie sõbrad sellest või teisest ütlemisest, astumisest, istumisest või arvamisest küll võivad arvata, oli esimene küsimus, mis välisministeeriumis püsti pandi üks kõik millist Eesti huvi sa nagu hakkasid kuidagi artikuleerima, et mida arvavad selle kohta sakslased, prantslased, ameeriklased, inglased, itaallased, mida arvavad, lõpuks küsiti alati ka seda, lõpuks, mida Venema arvab, sest et noh, me ei taha ju, et Venema ka kuidagi reageeriks meie asja, ja see on ka see mõtteviis, et meil huvisid ei ole, meie huvid seisnevad selles, et me oleme võimalikult pailapsed, võt see tuleb Kaja Kallasest välja, tema on viieline pailaps õpilane. Temal ainult üks mure on, peasi, et õpetajale meeldida, peasi, et pähe ei saa. Ja sellise peaministriga minna julgeoleku kriisi või energiakriisi või koronakriisi, no see on elu ohtlik Eesti rahvale. Ja no me oleme näinud ju seda juba. Koronakriis on tõestanud seda absoluutset võimetust juhtimisega hakkama saada. Absoluutne võimetus juhtimisega hakkama saada. Absoluutne empaatia puudumine inimeste suhtes. Absoluutne käsu täitmine, isegi kui see käsk ei ole vormistatud käsuna, vaid on umbes sellise, nagu meile öeldakse, soovitusena. Nüüd siis läheme pika süstlaga lapsi taga ajama. Lapsed peavad saama oma doosi kätte. Meil on ju suur probleem. Meil on, ma ei tea, kui palju doose
vaktsiinidoose, mis on mõeldud lastele. Ja kuna vanemate suhtumine laste vaktsineerimisse on äärmiselt ettevaatlik, et mitte öelda vaenulik, siis need ähvardavad raisku minna. No kujutad ette, Tanel Kiik ja Kaja Kallas on teinud riigieelarvele jälle paraja põntsu, ostes mitme miljoni eest doose, mida ei saagi vanemate vastuseisu ja tihti peale ka laste endi vastuseisu tõttu neile sisse suruda. Mõtle, missugune tragöödia. Me peame ju kuskil ütlema, näe, meil laste vaktsineerimine ebaõnnestus. Ja noh, äkki tea, äkki pannakse nurka kuskile. See on nii tüüpiline näide praegu. Ja no energiakriis ka ma vaatasin, millal see oli neljapäeva õhtul vist Aktuaalses kaameras valitsuse pressikonverents oli üsna katkutud olemisega Kaja Kallas püüdis õigustada valitsuse positsiooni selles hinnašoki tingimustes, mis meil inimesi on praegu tabanud. Ja mida ta siis ütles? Ega meie ei ole süüdi elektrihinna tõusus. Aga kes siis on? Kes siis on? Isegi Ahti Asman kirjutas reedel, et see spekulatiivne CO2 kaubandus tuleb koheselt lõpetada. Ja sellega me saame kohe hinna alla. Aga ei, kus me ei saa ju. Mingisugused idioodid valitsuses on juba öelnud, et kui me CO2 kaubandusest lahkume, siis me peame lahkuma ka Euroopa Liidust. No keda te lollitate selliste ütlustega? No esiteks ei pea lahkuma, see on lihtsalt vale. Ja teiseks ausalt öeldes, miks me siis ei küsi seda, et kas Euroopa Liidus olemine on meile tänaseks päevaks rohkem kahju või rohkem kasu toob. Ja mina ei näe enam seda kasu, ma näen ainult kahju. Ja kui ikkagi terve Eesti rahvas vaeseks tehakse selleks, et olla Euroopa Liidus, kes kui me jõuame saatesse edasi natukene põhimõtteliselt arutab venelastega, kas visata meid Moskva armule või mitte meist mööda minnes, siis ma küsin, et noh, see ei ole ju enam selline usuartikkel, et me igal juhul peame olema Euroopa Liidus ükskõik mis, sest see ükskõik mis on hakanud konkreetselt kuju võtma, see ükskõik mis on vaesumine ja venelastele andmine. Ja sellises olukorras peaks nagu küsima, et mis meil nagu valikud on. Ja et noh, ma tuleks korra püstitaks küsimuse, et noh, võibolla Urmas ka pakub siin prognoosi, et kaua siis see valitsus vastu peab. Kõige halvem prognoos on, et järgmiste valimisteni. Ma küll ei näe väga suurt soovi siin valitsust vahetada või õieti kellega me saaksime valitsust vahetada, et selle vankri uuesti nagu õigele teele suunata. Kes nad jõud on? No ütleme siis niimoodi, et kui me olime valitsus 2 aastat, siis väga tihti kuulsin ma sellest kriitikat meie toetajatelt, et ei ole valitsuses suutnud kõiki oma valimislubadusi ära täita. Ma pean ütlema, et ega ju ka ennem valitsuse saamist oli meile selge, et kui riiki on 20 aastat sohu veetud, ega 2 aastaga teda seal tervenisti välja ei vea. Aga vähemalt me keerasime kursi õigeks ja tegime ära terve hulga praktilisi ja konkreetseid asju, et hakata nagu tagasi jõudma no nii-öelda kõvale pinnale. Ja nüüd nii pea, kui tänane valitsus ju astus ametisse, siis keerati kurss tagasi. Nii sügavale sohu kui üldse võimalik. No, Eesti on tagasi. Eesti on tagasi. No see ikkagi, mis oli uudis, mida ma lihtsalt hambaid kiristades tõesti pead silmas veresoone ei lõhkenud. Rootsis esitati kriminaalsüüdistus Svetbanka tegevjuhile, Bonnesenile. Ja kriminaalsüüdistuse üks osa oli see, et ta on valetanud nii klientidele kui siis järelvalvele rahapesu vastaste meetmete kohta. Noh, ja see ongi kriminaalsüüdis. Mida meile räägiti siis, kui meie olime valitsus? Ma tegelesin selle rahapesu asjaga ju esimesest päevast peale. Kutsusin välja kriminaalpolitsei, kutsusin välja rahapesu andmebüro, kutsusin välja kapo, kutsusin välja prokuratuuri. Tegelesin finansinspektsioonis, rääkisin seda iga kord, kui ma nendega kokku. Ja kõik rääkisid mulle seda, et ei, noh, see on uurimisasutused, teevad tublid tööd, et meil mõned juhtlõngad siin on, et me oleme siin mõned inimesed juba üle kuulanud ja ei ära muretse, et kõik liigub, et sul ei ole vaja ise midagi teha, ära üldse muretse, kõik liigub ja et küll tulevad süüdistused ka. Ja siis kui ma hakkasin Louis Freed palkama, siis oli täpselt sama jutt, seda rääkis tookord ju eriti karjus seda meile Kaja Kallas, Jürgen Ligi ja kogu see reformierakondlik koerapööri rohtu söönud opositsioon, kes meil tolle ajal oli, et laske uurimisorganitel oma tööd teha, meil ei ole mingid asja armastajad siia paralleelseid asju vaja tegema. No nii, pandi Louis Freed tegevus kinni, kes reaalselt sai materjale, sai inimesi, sai ütlusi, viis need Ameerikasse ja
kes pakkus seda aga muide prokuratuurile, meie prokuratuurile, et meil on siin sellised, meie prokuratuuri ei tahtnud ja meil on oma uurimine, ärge segage meid. Ja nüüd on Rootsis on süüdistus olemas, meil ei ole vahepeal mitte midagi juhtunud, täiesti lootusetu on, et me saaksime mingeid trahvirahasid, kuna me põhimõtteliselt valitsus ja uurimisorganid tegelevad asja nii-öelda lükkamisega, mätsimisega. Just. Ja ma ei näe, et kus need tublid uurijad on, aga noh, see on just üks parimaid näiteid sellest, et mis on vahe nagu eelmise ja tänase valitsuse vahel. Ja noh, kui küsida ka, et mis siis kaua nad vastu peavad, no minu siiras lootus on, et nad ei pea kaua vastu, aga noh, ma ütleksin niimoodi, aja aken see tegelikult on varakevad. Noh, ma ei näe nagu, et kui me ütleme kui juba jüripäevaks ei ole vahetatud valitsust, kui juba karjalaske päevaks ei ole vahetatud, siis noh, suvel ei hakka keegi valitsust vahetama ja sügisel ka enam. Kaks elektriarvet veel ja siis on... Siis on asi kriitiline. Jaa, ma olen Urmasega nõus. Ma kirjutasin väikse nupukese sel teemal ka Uutesse uudistesse. Inimesed lugege, uusi uudiseid, uued uudised on ainukene kanal peale objektiivi, kus te saate alternatiivset ja tõest informatsiooni. Peavoolust te saate seda filtreeritud ja moonutatud kujul. Et jaanuari arved... See on algus ja jaanuaris inimesed kiristavad hambaid, kraabivad kokku oma säästud. Võibolla mõni teeb ka laenu ja maksab ära selle. Aga veebruaris tuleb uus litakas ja siis ei ole enam kuskilt võtta. No säästud on läinud. Ja see laenu ei saa. Ajatamine, mida pakub Kaja Kallas, no tema kompetentsust näitab suurepäraselt ju see. Et jaa, Eesti Energia on valmis... ajatama ja andma nii-öelda maksupuhkust. Aga ta vaesek ei teadnud isegi seda, et sellele virutatakse otsa kohe viivised. Ja mis kasvatab loomulikult, kui sul on 1% päevas, siis 30 päevaga kasvatab sulle 30% juurde. Ma jälle, noh, lihtsalt, et inimestel ju ei ole need detailid meeles ja ei teagi kõike detaile. Kui oli koronakriis algas, siis me tegime maksuametile korralduse ja et maksuamet ajatas võlgasid null intressiga. Sest noh, koronakriisi alguses oli noh, majandusšokk oli selline, et noh, ettevõtted ei olnud võimelised maksma. Ja maksuamet ajatas null intressiga, see oli korraldus. Ja kui tegelikult, kui valitsus tahaks, siis ta saaks anda, noh, me oleme seda nii palju rääkinud, ma arvan, me praegu isegi ei pea väga sellesse nii-öelda väga pikalt jääma pidama. Noh, kordame üle. Võibolla ei ole valitsuse võimuses liigutada gaasihinda ja naftahinda, et see on, seal on nagu võimalik noh, teha midagi maksudega ja teha midagi kompensatsioonidega, aga elektrihinna saaks valitsus põhimõtteliselt oma otsustega kohe alla tuua väga madalale tasame. Aga mis tuleb veel otsa? Otsa tuleb ju energiahindade tõttu, aga mitte ainult energiahindade tõttu, vaid ka muudel põhjustel raju toiduainete hinna tõus. Selline näide, teravilja hind on tõusnud turgudel 50%. See tähendab, et leib sai hakkab maksma sisuliselt kaks korda rohkem, kui ta praegu maksab. Ja juba kohe hakkab maksma. Nii et noh, ma ei tea, inimesed, minge praegu poodi, ostke leiba sai ja tehke kuivikuteks. Ja ma mäletan Vene sõjaväes, läksime väliõppusele, siis praporsikud jagasid seal, võeti suured kotid kastid lahti. Et võtke poisid kuivikuid ka, mina mõtlesin, et need on ilusad toredad sellised nagu me poest ostame nüüd magusad kuivikud, lollike nagu ma olin. Need olid ära vanunud kottides, kastides ära loksutatud leiva kuivikud, no täiesti ebaisuratavad nägid välja. Aga noh, ega me väga ei tahtnud neid võtta, aga siis ikka praporsikud ütlesid, võtke, et kuluvad ära, küll te näete, kui kõht tühi on, küll nad lähevad. Ja neil oli õigus, neil oli tulin õigus. Kui olime mütanud seal ikka soodes rabades ja pagutanud ja tankide eest ära jooksnud ja nii edasi. Ja kõht oli tühi ja sul oli see mingisugune supilörts ja kuiv pajuk oli, siis oli see kõva leivakannikas sinna päris hea kõrvale närida. Ja aga põllumajandusettevõtete määramatu pankrotilaine on samamoodi terendamas, sest et inimesed ei jõua ei osta enam seda kallist toitu. Nii et juba täna ju kurdavad kõik... No kas või need, kes on piimakarjapidajad, eks ole, et kui sul eelmisel kuul oli veel noh, mõistlik arve, kogu su rehkendamine, kogu su kõik su lepingud, mis on näiteks kokkuostjatega sõlmitud, on ju
baseeruvad su tavalistel vanadel kuludel, eks ole. Ja siis, kui see arve on ühel hetkel kolmekordne, siis on ju, noh, tõstad käed üles, annad need lehmad viit tapama. Ja läheb, loomulikult üles läheb ka toa soe. Nii no juba et, on läinud ju. Ja no ta läheb veel. Et see tsunami, mis meil tabab, me oleme Euroopa Liidu, kui ma ei eksi, kõige kiirema ja kõige suurema hinnatõusuga riik. Ja kui nüüd Kaja Kallas ütleb, et tema pole süüdi elektri hinnatõusus, siis no ma ei tea. Tegelikult on. Teised riigid, teiste riikide valitsused on osanud seda pehmendada, on osanud pidurit tõmmata või on käitunud targalt juba varasematel aastatel. Ei ole läinud selle idiootliku rohepöördega kaasa, oma elektrivõimsusi kinni pannud ja nii edasi ja nii edasi, millest me oleme muidugi saadetes juba rääkinud. Et loomulikult Kaja Kallas, ühe aastaga oled sina oma valitsusega teinud Eestis niisugusi jubedaid valeotsuseid ja otsustamatusi, et ma ütlen küll, et tegelikult ühel hetkel tuleks nii koroonapoliitika pärast kui ka julgeolekupoliitikas ebaadekvaatse käitumise tõttu kui ka kõigi nende hinnatõusude tõttu ikkagi mingid inimesed meil kohtu alla anda, kes praegu on valitsuses. No minu meelest see lause, et mina ei ole ju süüdi, noh see punkt üks muidugi kirjeldab inimese meeleseisundit ja see meeleseisund ei ole peaministrile kohane. Et küsimus ei ole selles süüdi või mitte süüdi, sina oled vastutav. Sinad vastutaveks, aga teiseks loomulikult on ta ka süüdi, sellepärast, et me oleme suvest saadik rääkinud, augustist saadik rääkinud, et elektri hinna tõusuks on vaja ette võtta 2-3 lihtsat asja ja see hind tuleb alla ja me ei pea nuputama mingit maksualandusi või kompensatsioone, see hind tuleb alla. Ei ole teinud seda. Aga üks detail, mis mulle hakkas ka kuskilt uudisest silma, oli see, et politseipealik Elmar Vaher avaldas arvamust, et praeguse palgaga ei ole politseinike võimalik enam teenistuses hoida. Et 1200 eurose palgaga ei ole politsei isikkoosseisu säilitamine samas suurusjärgus pikemas perspektiivis võimalik. Mida mina sellest välja loen? Loomulikult mitte mured politseinike palga pärast, vaid mured sellepärast, et kui rahvas hakkab vastu sellele jubedale režiimile, mida see sama Vaher püsti hoiab, siis politsei lihtsalt jookseb tal laiali. Ja no, aga siin on ka muidugi tõsi, et me tegelikult, noh, kui Eesti keskmine palk on siin 1600 eurot umbes praegu, eks ju, ja tegelikult ju Eesti keskmist palka ei saa pooled inimesed Eestis või vähem kui pooled saavad seda keskmist palka, et mediaanpalk on allpool sellest ikkagi. Ja sul tuleb talvine küttearve või sooja arve on sellest suurem. No minu üleskutse inimestel on mitte tasuda seda. Minu üleskutse inimestel on mitte tasuda seda. Jätke see arve maksmata, tuleb, mis tuleb. Kui pärast tuleb maksta, no siis tuleb pärast maksta, aga esimese hooga keelduge lihtsalt maksmast neid arveid. No ei saa. Ega teist moodi see valitsus aru pähe ei võta, ega teist moodi Eesti Energia mõistust pähe ei võta. Neile tuleb vastu tekitada hinnašokk. Ei laeku lihtsalt ja kõik. Ja ühel hetkel peavad ettevõtted ütlema, et antke andeks sellel kuul me ei maksa ei tulu ega sotsmaksu ega käibemaksu, sest valitsus ajab meid pankrotti. Kas me läheme pankrotti 2 kuud hiljem või läheme 2 kuud varem, mis vahet meil siin surm siin või Siberis, nagu vanasti öeldi. Et noh, ega me oleme jõudmas sellesse faasi, kus inimestel enam ei ole võimalik öelda, et noh, kannatame ära, nagu eestlased ikka armastavad öelda. Aga miks me peame kannatama? See on 21. sajand, nagu meile kogu aeg räägitakse. Inimesed saavad muutama sugu hommikul üles tõustes tuju peale. Inimesed saavad, ma ei tea mida kõike veel, 21. sajand, aga elama peame nagu 18. sajandil pärast põhjasõda, et selle sama kuivikuga, millest sina rääkisid. No see ei ole normaalne, see ei ole vajalik, see ei ole põhjendatud. Ei no aga mis oli siis see põhjendus, millega meid meelitati Euroopa Liitu? Me oleme maailma kõige rikkamasse, kõige arenenumasse, kõige dünaamilisemasse liitu, mille avanevad Euroopa teiste riikide suured turud. Tööjõu vabaliikumine, kaupade vabaliikumine, teenuste vabaliikumine. Kohe nii kui uks avaneb, oleme me paradiisis. Noh, siis tuli litakas 2078. aasta kriis, mis no, nii mõnigi põeb seda tänase. Ja just täpselt, ma tahtsin öelda, et ega üle ei ole, noh, 10 aastat võtsi aega. Ja nüüd on siis täielik kollaps. Me võime öelda, et see on Eesti majandusele, Eesti sotsiaalsüsteemile, koroona
ja energia hinnatõusud, see tähendab tegelikult senise riikliku tasakaalus seisundi kollapsit. Ja aga selle eelmise kriisi ebaprofessionaalne lahendamine on ju kõigil meeles, aga kas keegi mäletab, et Reformierakond või valitsus oleks vabandanud selle eest? Mitte sinna poolegi, me ei ole kuulnud mitte kunagi mitte ühtegi vabandavat sõna või ütelust, et jah, et see asi läks meil nagu natukene viltu, et me katsume ära parandada. Reformierakond on ilmeksimatu ja see kurss on ikka ainult ühes suunas. No siia maani ootame selle lubaduse täitmist, et käibemaksu tõstmine 18%-lt kahe päevase etteteatamisega, et see on ajutine ja varsti saab selle uuesti 18% peale. Tänasel päeval ma ütleksin, et üks asi, mida selle hinnatõusu vastu, selle hinnatõusu ohjeldamiseks teha on käibemaksu alandamine. Käibemaksu alandamine 15% peale, võibolla 10% peale, kogu, üle välja, põmm. Ja see maksab meil riigieelarvele, ma ei tea, miljard eurot. So what? Ma tegin põhimõtteliselt nagu näppude peal arvutust, kui palju siis toob riigile lisatulu see metsik hinnatõus, millest me praegu räägime. See toob vahemikus 500 kuni 700 miljonit riigile lisatulu. Ja kus see raha tuleb? See tuleb ju inimeste ja ettevõtete taskust. Ja see, mis politsei rääks, eks ole, tegelikult me ei ole isegi inflatsiooniga mitte eelmise majandusmulli lõhkemise eelõhtul. 2007. aasta oli väga kõrge inflatsiooniga aasta. Me oleme 90-ndates. Me oleme 90-ndates oma hinnaralliga mitte kusagilt ei ole näha, et see järgi annaks sellepärast, et Euroopa Keskpank jätkab rahatrükki samas mahus, on seda kinnitanud, et kavatseb jätkate veel vähemalt aasta. Intressid on maas, Euroopa Keskpank on kinnitanud, et neid ei tõsteta. Neid ei ole võimalik tõsta, sest sellisel juhul läheb pool Euroopa, kolmandik Euroopa riikidest läheb üle ööpa, on maksevõimetud. Ei ole võimelised oma laene enam teenindama. Ja muide samamoodi mõjub see ka mitte ainult riikidele, vaid see mõjub ka ju suurettevõtetele, kes on samamoodi võtnud ju väga suured laenukoormused. Nii et noh see ja tänane valitsuse poliitika ju kogu aeg kõiki patoloogiaid raskendab. Nii et kui minu meelest me peame ikkagi täiesti selgelt selle välja ütlema, et iga päev, mis Kaja Kallase valitsus võimul on Eestile hävituslik ja hukatuslik ja mida kiiremini me selle valitsuse välja vahetame, seda parem ja kui küsimus on, kelle vastu või mille vastu, siis ma ütleksin niimoodi, et ükskõik, mis on parem. No selles ma ei ole kindel. Kui me saame uuesti peaministriks Jüri Ratas ei tee mitte mingisuguseid põhimõttelisi muudatusi, natukene pakas uhat, alandab võibolla siin mingisuguseid ülemineku tasusid või mingisuguseid selliseid kosmeetilisi liigutusi teeb. Aga mis saavutatakse ja mida süvariik tahabki saavutada valitsuse vahetamisega, on see, et tõmmata pinget alla ja venitada välja järgmiste valimistele, anda reformi erakonnale võimalus enne järgmisi valimisi tulla just nagu puhastustulest läbi tulnuna uuesti võitlusväljale ja lasta neil järgmised valimised võita. Nendele võib see tulla tõepoolest kasuks, kui tänane valitsus kukub, sest et see annaks neile võimaluse Kaja Kallas välja vahetada erakonna juhi kohalt. Ja Kaja Kallas on ju see, kes Reformierakonda põhja veab. Nad ütlevad, et ei vea, näed. Reitingud Norstatis viimased näitavad, et nad kasvatavad. No hea küll, kuu ajaline kõikumine, ma ütleksin, et sellest mingid pikki järeldusi teha oleks äärmiselt rumal. Aga jah, selles mõttes ma olen suga nõus, et kui refikad praegu, veel, kus juures kui nad veel märtrina lähevad, ütleme näiteks, et neid rinnivõlda reedetakse, neilt alt ära hüpatakse, nemad tahavad õiget asja ajada ja siis näe vaata partner hüppas alt ära ja siis nad saavad võimaluse omal esimees välja vahetada. Nad võivad järgmistel valimistel nii-öelda vähemalt vähendada oma kahjusid, kui mitte sellest kasu välja võtta, et see on võimalik. Aga teisest küljest ma mõtlen Eesti peale, ma mõtlen selle peale, milline hävituslik poliitika meil praegu on. No, kas meil aasta pärast enam riiki on, kui nad jätkavad? No. Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11.
Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Jätkame saadet, saade on Räägime asjast. Täna on stuudios Mart Helme, mina olen Martin Helme ja meil on huvitav külaline Urmas Reitelmann, meie Riigikogu fraktsiooni liige ja rahanduskomisjoni liige. Ja noh, siin aasta ennustusega me, noh, me oleme, ütleme niimoodi, suhteliselt abstraktsel tasandil olnud, aga ma arvan, et lisaks, noh, midagi teha ei ole, selle nii-öelda majanduse olukord on, noh, minu meelest üks kõik, mis nurgalt vaatad, selle eeloleva aasta üks keskseid teemasid igal juhul ja sellel on oma, noh, oma järelmid poliitikasse, sisepoliitikasse ka igal juhul, aga teine keskne teema on ikkagi julgeoleku teema. Ja siin ma pean ütlema, et mul tõusid juuksed püsti, ma ausalt lugesin kaks korda, et kas see on mingi talvine aprilli nali või, et Eesti soovib kinkida relvi Ukrainale ja mitte lihtsalt relvi Ukrainale, vaid selliseid relvi, mida me oleme õudsalt kalli raha eest ise endale ostnud, javeline, millel on ja mis on üks väheseid relvaliike, kus meil on, noh, ei ole puudust või noh, kus meil ei ole nagu halvasti. Noh, õhutõrjet meil ei ole, tänane valitsus õhutõrjet keeldub tegemast, merekaitset meil veel ei ole, ehkki me selle nii-öelda, noh, põhimõtteliselt pekstes ja karjudes saime eelmises valitsuses läbi surutud, tänane valitsus lohistab jalgu siin ja üritab seda teha valesti ja kallilt, ehk mitte teha. Ja soomusvõimekust meil ka loomulikult ei ole ja seda isegi mitte keegi ei plaani teha, aga kahurvägi on meil olemas. Ja nüüd tahetakse kahurid ära kinkida Ukrainale, mis on maailma üks parima kahurväega riike üldse. Kui ukrainlastel midagi on, siis see on kahurvägi ja õhutõrje, sest mõlemaid nad toodavad ise ja neil on tohutus koguses seda. Ja me tahame ära kinkida. See on, noh, ma ütleksin siin, et noh, see on nagu väikese Peetri lugu ikka, noh, klassikaliselt, et kõigepealt meie kott tühjaks süüa, aga see on ka lugu Biblist, kus öeldakse ikkagi, et kellel on, sellele antakse ja kellel pole, sellelt võetakse see vähenegi ära. Ja vaat, nüüd on see vähenegi, mis meil on, tahetakse meilt ära võtta ja kes tahab võtta, meie oma kaitseminister pingutab selle nimel. Ja ongi, kuskõrras Javelin on ju sisuliselt ainus relvasüsteem, mida meie potentsiaalne vastane tegelikult ka kardab. No, mis on tõhus? Mis on tõhus? Mida me oleme välja õppinud? Täpselt. Mitte, noh, arvatakse, et see on ainult tankitõrjerelv, aga ta tegelikult on väga efektiivne ka kopterite mahavõtmiseks. Et, ja noh, kopterid on, ütleme, kui meil on mingisugune konkreetne lahingusituatsioon, kus on tõepoolest jalavägi jalaväe vastas ja vastasel on soomusvõimekus, aga seda soomusvõimekust omakorda toetab veel ka kopter, mis tõuseb korra kuskil metsa tagant üles, annab oma raketilöögid ära ja laseb sinna metsa taha uuesti varju. Et selle Javeliniga saab selle kopteri nii kenasti maha võtta, et rohkem ta sealt metsa tagant enam ei tõuse. Ja nad on kallid relvad, et need on relvad, vaat kui meil on siin need kahurid, lisaks on tulnud välja, et me tahame nüüd kingitud hobuse suhu vaadata, ehk siis saime soomlastelt, kes muretsevad, mulle tundub Eesti riigikaitse pärast rohkem kui Eesti riigikaitsejuhid, saime soomlastelt haubitsaid. Jah, vana moodsad, aga selle eest lolli kindlad, tõhusad, odava laskemoonaga ja saime need haubitsaid ja nüüd tahame need haubitsad ära anda. Ja soomlased on nii-öelda pehmelt öeldes pahased meie peale. Ja noh, ma mõistan nende pahameelt, ma küsin, et mis teil viga on inimesed? Aga soomlased on meie poolt veel pandud selles mõttes kahvlisse, et soomlased ostsid, need on endised Ida-Saksa haubitsad. Soomlased said need sakslastelt pärast Ida-Saksama likvideerumist. Ja soomlased küsisid luba, kas nad võivad Eestile anda neid ja said selle loa. Nüüd, kui meie tahame edasi neid anda Kiievile, Ukrainale, siis me peame saama loa nii sakslastelt kui soomlastelt. Ja soomlased on väga pahased, et nemad just nagu võtsid selle garanti positsiooni, et no, meile kui NATO liikmesriigile ja Venemaa lähinaabrile ju peab mingisuguse kaitsevõime tekitama ja nüüd on nemad selles lollis olukorras, et me anname selle sama asja ära riigile, mille pärast võib, noh, teoreetiliselt vähemalt puhkeda lausa kolmas maailmasõda. No millegi pärast arvan, et kui me sakslaste käest küsime, siis sakslaste vastus on nein, sest Scholz on ju öelnud, et Saksamaa eesmärk on parandada suhteid Venemaaga. Ja Scholz läheb ju sellel kuul Moskvasse esimesele visiidile, nii et ja arvestades seda, mis moodi Saksamaa on ju terve suve vetostanud ja takistanud Ukraina relvastamist,
siis ma arvan, see vastus on ei. No mulle tundub, et siin on keegi Eesti, kuskil Eesti ametkonnas on ka kahtlemata kahjur, ükskõik kelle palgal ta on, aga ta ei tööta Eesti heaks ja on välja mõelnud siis skeemikese, kuidas kahjustada Eesti kaitsevõimet, võtta see vähenegi ära, millega meil oleks võimalik ennast kahjustada, pannud sinna, nagu ameeriklased ütlevad, põrsele on huulepulk peale pandud ja öelnud, et me aitame siis Ukrainat oma head sõpra ja potentsiaalselt liitlast, aga tegelikult kahjustatakse Eesti kaitsevõimet ja see otsus on tehtud ilma, et seda oleks kuidagi kusagil koordineeritud, meie täiesti ebapädevad kaitseminister ja veel ebapädevam peaminister ei ole aru saanud, mida neile on laua peale pandud ja on sellega rõõmsalt kaasa läinud ja nõus olnud ja nüüd on siis need riigid, kes tõesti sõnahatsel mõttes muretsevad meie julgeoleku pärast rohkem, kui meie ise paistame muretsevad. Need riigid on siis ärganud ja öelnud, et ärge nüüd kohe ka viimastki hinge tagant ära antke, et noh, tegelikult NATO idatiival on niigi vähe relvi. Ja noh, teie kaitsevõimega on hapud lood niigi. Ja samas esineb siis koalitsiooni esindaja, väliskomissioni juht Marko Mihkelson, hüsteerilise hüüatusega, kuidas NATO idatiiba on kiireimas korras vaja tugevdada. Muidugi vaat nende ettekujutus sellest on see, et siia peab tulema võimalikult palju Prantsuse, Briti ja Ameerika sõdureid, et siis on, sest et ega mida me oleme näinud siis viimase paarikümne aasta jooksul, me oleme näinud seda, et me kõik meie valitsused, välja arvatud meie osalusel valitsus, tahtis, et meie kaitsmise tülikas kallis ja komplikatsioone ka venelastega põhjustav ülesanne võetakse meie liitlaste õlgadele. Las ameeriklased jagavad, kaitsevad meid ja jagavad venelastega, jagavad sakslastega. Las sakslased ja teised jagelevad Venemaaga, peaasid nad meid kaitsevad, peaasid me ise eriti midagi tegema ei pea. Räägime aga oma kaitseliidust muudku lõpmatusini, räägime sellest, kuidas meil on kutsealused, Ja kuidas me oleme muidu tublid, käime missioonidel, aga peaasi, et me tegelikult usutavad ja praktikas toimivad kaitsevõimet üles ei ehitaks. Ma tooks siia kõrvale Poola näite, mis on väga ilmekas. Poola saab sel aastal kätte oma Patriot õhutõrjesüsteemid. Poola saab sel aastal kätte esimesed 28, kui ma õieti mäletan, Abrams tanki. Kokku on tehtud Poola ja USA vahel leping 250 Abramsi peale. Poola ehitab 3 fregatti oma laevastiku tugevdamiseks. Poolas on võimekus ja nad toodavad juba Black Hawk helikoptereid, mida nad müüvad teistele riikidele. Poola varub ja ostab maailmas kokku kulda raskete aegade toetuseks. See on riik, mis tegutseb oma rahva ja oma tuleviku nimel. No aga Poola on ka riik, kes ei võtnud absoluutselt kuulda seda juttu, mida meile rääkisid Mikser ja Ilves ja kes kõik veel, et samad igasugused tarkpead, et kui meil oli kooseluseaduse tegemine, et oi, kui me ei võta vastu kooseluseadust, siis Ameerika sõdurid siia ei tule ja siis Prantsuse lennukid siia ei tule ja miks nad peaksid tulema kaitsma kauget ja tundmatut Eestit, kui nad ei jaga meiega väärtusruumi. No mina ei ole kindel, et Ameerika väärtusruum või Prantsuse väärtusruum on kooseluseadus, aga noh, selle jutuga esinesid sirge näoga meile inimesed, kes esitlesid ennast julgeoleku ja välispoliitika ekspertidena 5-6 aastat tagasi. Nüüd Poola saatsi kukkele selle jutu ja ütles, et me teeme oma asju nii nagu me teeme ja tegid nii oma riigikaitset, kui lükkasid tagasi ka kogu selle homoagenda. Ja tänu sellele on juhtunud 2 asja. Riik on sisemiselt tervem. Ja ERR esitleb meile iga nädal mingisugust 20 hullu feministi, kes kohe kukutavad valitsuse seal. Just kui oleks seal mingisugune rahva ülestõus käimas, aga noh, tegelikult see nii ei ole, iga üks, kes on Poolas käinud või noh, teab, et jah, loomulikult seal on nagu terav oppositsioon täna selle võimule, aga noh, see ettekujutus, mida meile üritatakse manada kui mingisugusest täielikust, noh, pooldiktatuursest riigist, kus kohe rahvas ülestõuseb Kaczynskite vastu, see on täielik absurd. Sama kehtib muidugi Ungari kohta.
Ja meil on ühiskond lõhki löödud kõigepealt kooseluseadusega, siis immigratsiooniga, siis sundvaktsineerimisega, kõike. Kes juhib seda lõhki löömist? Liberaalid juhivad seda lõhki löömist. Ja samal ajal siis see osa ühiskonnast, kes tegelikult hoolib Eestist, kes tegelikult on valmis ka offerdama ennast Eesti eest. Sellel osal ühiskonnast on ära võetud kõik vahendid seda Eestit kaitsta, kui peaks olukord tekkima. Ehk meil ei ole hangitud relvi ja needki, mis on hangitud, tahetakse nüüd ära anda. See on riigi reetmine. Mina ei näe teist moodi, seda ei saa kirjeldada. See muud tunnust ei olegi, see ongi keemiliselt puhas riigi reetmine. No selle tulemus on see, et ma siin olen viimasel ajal lugenud just Ameerika igasuguseid analüütikuid ja väljaandeid, küll portaale, küll veebiversioone ajakirjadest ja seal arutletakse muidu, et ilma igasuguse vale häbita selle üle, et Ameerika on overstretched, nagu nad ütlevad, et liiga kaugele sirutunud, kulutanud sellele mõttetult palju ressurssi, võtnud enda kaitsva tiiva alla piirkondi ja riike, millede kaitsmine ei ole Ameerika ühendriikide otsestes julgeoleku huvides, on aeg õnged kokku kõrida, tegeleda Ameerika ühiskonna terveks tegemisega, muide ka seda seal, et Ameerika on sotsiaalselt, rassiliselt, majanduslikult nii pikku ja põigiti lõhki, et on tarvis keskenduda sisepoliitikale ühiskonna tervendamisele ja seda saab teha, kui pühendada senisest rohkem tähelepanu siseriiklikele probleemidele, mitte igale poole kaklema tükkimiseks kuskile, ma ei tea, lähisita ja mujale. Ja loetletakse üles, ma võin nimetada ka autorid, vähemalt kaks tulevad mul kohe meelde, üks on David Pine ja teine oli Graham Allison, kes veel ka sellises mainekas ajakirjas nagu Foreign Affairs kirjutas juba muide 2020. aasta kevadel. Sellest, kuidas Ameerika Ühendriigid peavad leppima mõjusfääride tagasitulekuga ja Ameerika Ühendriigid peavad endale väga selgiks tegema, missuguste liitlastega jätkata liitlassuhteid ja missuguste liitlastega lõpetada liitlassuhteid, sest kaitsta neid pole nagu nii võimalik. Ja me oleme kahjuks nende riikide nimekirjas, keda need autorid on nimetanud, kui riike, mida Ameerika Ühendriigid ei peaks kaitsma tõttama, kuna nad on nii lähedal teisele suurele jõukeskusele Venemaale, kolmanda jõukeskusele nad arutlevad siis Hiina üle ja ütlevad seda samamoodi Taiwani kohta. Ameeriklased ei peaks maailmasõjaga riskima Taiwanit kaitstes. Ja need on täiesti avalikud valehäbita juba mõnda aega aasta ja rohkem kestvad arutelud Ameerikas, mis ei ole loomulikult valitsuse ametlikud seisukohad. Aga mis kindlasti mõjutavad establishmenti. Ei, no need ongi establishment, kui sa neid nimesid nimetad ja neid väljaandeid nimetad. No Foreign Affairs on Ameerika, ütleme siis välisministeeriumi põhimõtteliselt selline noh, ideede peegeldamise väljaane, tavaliselt tapvalt igav lugemine, aga ja noh, ideede vaene selles mõttes ka, aga noh, ta väljendab eelkõige just demokraatliku partei sellist noh, peavoolu mõttekest või aga noh, see peaks kõik meid ikka siin mõtlema panema. See peaks meile hirmu judinat peale. Ja selles mõttes tõepoolest, aga teeme kas või katse, käivitame selle NATO artikkel 4, vaatame, mis reaktsioon tuleb, kas ta käivitub üldse. Aga ma arvan, et meile on öeldud, et ärge käivitage, sest et ta ei käivitu ja me ei tohi paljastada pluffi. Et see on ju minu mõelest, siin tuleb nii ilmselt välja, et noh, see on kaardimajakene, nii kui keegi kuskilt midagi torgib, kukub see kokku. Noh, kuhu me tagasi jõuame sellele, et pale higis tuleks tegeleda enda iseseisva riigikaitse tugevdamisega, et mitte olla teiste otsuste armul, et kui sa räägid sellest, kuidas nii Ameerikas kui ka tegelikult Prantsusmaal samamoodi, Itaalias täpselt samamoodi, Saksamaal veidi vähem, aga Saksamaal teises kontekstis, et me peame venelastega hästi läbi saama. Avalikult rääkis Merkel, räägib Scholz, räägivad kõik teised. Me peame venelastega sõbralikult läbi saama. Ja noh, mis selle hind on? Me kõik teame, mis hinda venelased küsivad. Nendel on oma mõjusfäär. 20. sajandi kõige suurem geopoliitiline katastroof tuleb, selle tagajärjed tuleb likvideerida, eks ole. Ja noh, meil keeldutakse seda nägemast, sest et see läheb vastu 15 aastat korrutatud loosungitega, mis ei olnud, ma ütlen veel kord, usutavad juba 5 aastat ega 10 aastat tagasi, aga millest, noh, millega võis elada senikaua, kuni
noh, seisu ei olnud, keerulist seisu ei olnud, aga me peaksime tegelema omaenda julgeoleku kiires korras tõstmisega sellepärast, et me teame ajalost. Kahte näidet vähemalt võime tuua. Otsustasid suurriigid Molotov-Ribbentrop paktiga. Vahe Euroopa ära jagada. Eesti, Läti, Leedu, Poola, allpool, eks ole, täpselt samamoodi Moldova või noh, Bessaraabiaks nimetatud olla, eks ju, ja Soome. Ja ainus, aga Soome hakkas vastu. Ja Soome tegelikult jagamine ei õnnestunud sellisel moel. Soome hakkas vastu ja tema jagamine sellisel moel ei õnnestunud. Soomlased ei olnud nõus, et nende kohta tehakse otsusele. Teine näide, 47-48 aasta juudi riigi asutamine. Tegelikult lepiti kokku või öeldi, et okei, ÜRO otsustab, et juudid saavad oma selle tükikese maad, seal see tükike maad oli niimoodi ka kaardi peale joonistatud, et see ei olnud no, nii-öelda hallatav, aga relvi neile ei antud ja araablastele noh, tehti silmaga pliks-pliks, et vaadake siis, kuidas seal see asi nagu välja joonistub. Ja juudid ei olnud nõus ja hakkasid vastu ja kaitsesid oma riiki ise. Ehk siis see, et üle peade kokku lepitakse, ei tähenda, et nii lähebki, aga siis sa pead ise mees olema ja endast väljas olema ja meie valitsus ju ei ole. Ja lisaks on ju viimaste kuude üsna hoiatavad näited ka sellest, et eestlaste kaitsetahe on oluliselt kukkunud. Kui Kaja Kallas laskis Narva jõe äärde selle viimase okastraadi kera lahti kruttida, siis ju kutsuti kaitseväe reservistid õppekogunemisele. Tulid ainult pooled. See näitab ju selgelt, et seda valitsust inimesed kaitsta ei taha. Eks ole. Kaitseliidus on porisemist ja rahulolematust, et sama selle vaktsiinikeeldujate vallandamine on tekitanud nii mõneski malevas ikkagi väga tõsise sellise situatsiooni, kus inimesed ütlevad, et keda me kaitseme? Ja oma kodu kaitseme, aga seda riike ei kaitse. Ja. No riik on ju vaenlaseks kuulutanud, enda inimesed ise vaenlaseks kuulutanud. Nii mida ütles Kanada peaminister Trudeau, ütles, et kui sa vaktsiini ei lase endale teha, siis sa oled kõigepealt rassist ja siis sa oled naiste vihkaja. Et kuigi Kanadas ja ka muide Ameerika Ühendriikides kõige suurem hulk inimesi, kes on vaktsineerimata, on muide neegrid. Noh, mis see iganes see põhjus seal on, aga igal juhul oled sa rassist, ole sa peale ka oma neeger, aga sa oled rassist, sest et sa ei lase ennast vaktsineerida ja igal juhul ka naiste vihkaja. Niimoodi on otsustanud liberaalide üks kõige armastatum peaminister, kes täpselt samamoodi nagu Kaja Kallas ei saa oma riigivalitsemisega absoluutselt hakkama. Aga noh, toimusid seal hiljuti valimised ja upitati uuesti võimule. Upitati muide võimule selle läbi, et sealne konservatiivne partei aeti sisemiste tülidega eelnevalt täiesti lõhki. Nii et noh, me kõik saame aru, mis see nii-öelda moodus operandi on seal. Aga noh, julgeolekust jah rääkides minu meelest see hoiak, mis meil on, ei ole jätkusuutlik, et kui me mõtleme, noh, ma veel kord tulen tagasi selle Kaja Kallase ütlemise juurde, et enese kaitseks sõna võtmine on tema meelest räuskamine. Siis ma panen selle sinna, no tuletan meelde kõigile kuulajatele, mis moodi süüdistasid Reformierakonnas olnud oppositsioonipoliitikud eesotsas Kaja Kallasega ja kõik need teised ka, kes täna on osad on ministrid ja osad on ikka istuvad veel jätkuvalt ka riigikogus, kuidas nad süüdistasid iga asja peale, mis meie ütlesime, räuskavad. Aga tegelikult me seisime ju Eesti eest, me seisime Eesti inimeste eest, me seisime Eesti huvide eest ja kui nende jaoks see ongi räuskamine, siis noh, no siis ei saagi ju Eesti huvidest seista. Ja see näide, mis ma tõin Poola raketikompleksside kohta, muide see leping sõlmiti 4 aasta tagasi. Nii et sõjaks valmistumine või kaitsevõime tõstmine on väga pika vinnaga asi, seda ei saa teha üleöö. Ja kui asjad lähevad apuks, siis mäletame, et Eesti Vabariik ju tellis Inglismaalt Spitfire hävitajaid kunagi, mis jäidki saabumata sellepärast, et juba kahurid paukusid, eks ole. Nii et sellega on ülikiire. Siin tuleb teha kiired otsused. Tuletame meelde aastat 2015, kui me esimest korda riigikogus olime ja hakkasime ajama seda, et Šveitsist tanke osta. Soodus hinnaga Šveits vähendas, vahetas välja ja vähendas. Odavad ja moodsad. Leopard 2. Maailma parimad tankid. Noh, tankide puhul on muidugi ka see, et mis tingimustesse näiteks. Iisraeli tankid on ka maailma parimad tankid, aga kõrbe tingimustesse. Nii et noh, selles mõttes, aga igal juhul meie tingimustesse ideaalsed.
ja isegi sellise triki tegin ära, et kohtusin Šveitsi suursaadikuga, kes ütles, et kui tuleb ametlik soovi avaldus Eesti Vabariigi valitsuselt, kaitseministeeriumilt, välisministeeriumilt, peaministri büroolt, siis hakkab Šveitsi pool liigutama. Rääkisime igal pool kõigile, tollasele peaministrile, kaitseministrile. Vaikus. Ja ühes infotunnis Taavi Rõivas tollane peaminister ütles selle küsimuse peale, Eesti ei tegele vanarau ostmisega. Leopard 2 tankid olid tema jaoks vanaraud. Ja kus juures see ka on vale. Eesti tegeles vägagi vanarau ostmisega. Need Norrast ostetud jalave soomusmasinad olid sõna otses mõttes vanaraud. Remondi hind oli suurem kui ostuhind. Kus juures ostuhind omakorda oli suurem kui see ostuhind, millega soomlased said korras tankid. Aga miks ma seda rääkisin praegu? On see, et 2015 me mõtlesime ju selle peale, et on vaja hakata tõsiselt liigutama, et meil oleks kaitsevõime, mille puhul... Moskvas kratsitakse kogalt ja mõeldakse kaks korda järele, enne kui siin midagi tegema hakatakse. No kui korra tulla hüpata sinu Ukrainasse, noh mina ei ole kindel, et venelased jätavad ikkagi minemata sinna. Ma arvan, et siin tehakse mingit rituaalset tantsu natukene, läbirääkimisi jaanuarikuus, läbirääkimiste peamine eesmärk, no sa oled venelastega läbirääkinud, sa tead paremini, võid kirjeldada, mis moodi see on. Läbirääkimiste peamine eesmärk on mitme tahuline loomulikult, aga esimene on jätta muljet, et nemad tahavad head, teine on uinutada vaenlast või vastast ja kolmas on legitimiseerida oma nõudmisi. Kuu aega kaubelda selle üle, kas ikkagi Mariupoli sadam siia või sinna poole ja missugune võib olla või ei või olla Baltikumis ole võhuväe hulk, NATO võhuväe hulk, eks ole, ja juba hakkab oma elu elama see küsimus, et venelastel ongi oma arvamus ja oma nõudmised siin ja me peame ikkagi neid arutama ja mõtlema ja tuleb küsida ka Eesti valitsuselt, et noh, äkki saate hakkama mitte 8 lennukiga, äkki 4 lepite ja mitte kogu aeg ei ole kohal, aga äkki üldse 4 tükki kogu Baltikumi peale, et noh, see hakkab, nad panevad nii-öelda oma narratiivi või selle nii-öelda oma nõudmised oma elu elama ja samal ajal tegelevad ettevalmistusega. Kui selle ajal kui teine pool vastupidi võtab läbirääkimisi kui midagi sellist, et praegu me järelikult ettevalmistusi ei tee sõjaks. Ja mina vaatasin kaardi peale, et kui kaugel on Kiiev Valgevene piirist, nii täpselt ei oska hinnata, aga kuskil ümmargus 150 kilometrit. Ütleme, et see on Pärnu Tallinna ots natuke rohkem. Ja seal ei ole vahel mitte midagi. No sood ja metsad on vahel. Sood ja metsad, jah. Aga külma ilmaga on see kõva pind. Aga kui me vaatame seda, mis toimub praegu Kasahstanis, siin on nüüd mitu õppetundi. Üks õppetund on muidugi see, et Kasahstani valitsus ja venelased, kes toetavad loomulikult seda Kasahstani valitsust, näitasid ära, et lõpetage oma värvilised revolutsioonid. Me ei hakka enam teie pilli järgi tantsima, me lihtsalt läheme jõhkralt soomukite ja automaadi tulega peale ja tapame need. Aga seal ongi verre uputatud kõik. Ja seal ongi kõik verre uputatud. Teine asja oli see, et Nazarbayev, kes tõmbas niite julgeolekunõukogu, Kasahstani julgeolekunõukogu juhina ja noh ikkagi varjust juhtis riiki ja juhtis seda nii, et ta ei olnud täiesti venelaste lõaotsas. Nii nagu Lukashenka enne, kui ta oli sunnitud venelaste abi paluma nende demonstraatide vastu. Nazarbayevist saadi lahti. Nazarbayev põgenes kihutati minema, mis iganes. Ja loomulikult see praegune president, aga võibolla ka see vahetatakse välja veel kellegi vastu. No uus valitsus igal juhul. Kasahstan on venelastel taskus. No ja ilmselt jääb Kasahstan sinna ka sõjaväe baas. Loomulikult, Baikonur on seal, 2050. aastani ju rendivad venelased seda. Põhja-Kasahstan on valdavalt venelaste kasustatud või venestunud inimestega. 3 miljonit on see kasustatud. Ja nii et, mida siis on saavutatud nüüd nende diktaatorite kukutamistega? Lukashenka kukutamine tähendas seda, et Lukashenka istub venelastel taskus ja venelased on väed sisse viinud täiesti ametlikult Valgevenesse. Ja võivad sealt anda löögi ja kolmas, milleni ma tahan jõuda, on see, et venelased näitasid Kasahstanis, kui kiiresti nad suudavad oma desantüksuse ja 2000 meest tänapäeva sõjapidamise puhul ei ole marginaalne üksus viia positsioonidele. Ühe päevaga, sisuliselt ühe päevaga viidi 2000 meest positsioonidele. Kui nad teevad minimaalseid ettevalmistusi, siis nad võivad
Põhja-Ukrainas väga suurte jõududega mõne päevaga jõuda Kiievisse. Mõne päevaga jõuda Kiievisse, sest seal ei ole neil niisugust vastasrinnet nagu on Ida-Ukrainas. Lõuna sama lugu. Lõuna on sama lugu. Pehme kõhu alune Ukrainas. Ja no, tegelikult ongi Ukraina ümber piiratud ja need on põhiküsimus on selles, et ma tulen tagasi selle juurde, mida ma olen ühe korra vähemalt siin saates öelnud, et Itaalia peaminister Draghi ütleb otse välja, Euroopa riikidel ei ole Venemaale sõjaliselt mitte midagi vastu panna. Mis on tõsi? Ja see on tõsi, see on noh, reaalsuse konstanteerimine. Ja noh, kõik teavad seda, teab Moskva, teab seda, teavad ameeriklased, hiinlased, kõik Euroopa pealinad. Võibolla Kaja Kallas ei tea, ilmselt Kaja Kallas ei tea ja Kalle Laanet täpselt samamoodi ei tea, sest et tuleb välja, et meil on veel nii palju relvi, et me võime neid ära anda. Aga teistes riikides teatakse seda. Soome, Rootsi on hüppeliselt suurendanud oma kaitsekulutusi, relvahankeid, toovad uuesti, panevad käima väeüksusi, mis vahepeal oli juba laiali saadetud, eks ole. Meil liigutakse täpselt vastupidises suunas, vallandatakse pikaaegseid ohvitsere, antakse relvi ära, õõnestatakse moraali, keeldutakse hankimast uusi relvi, lihtsalt tegeletakse riigi relvitustamisega olukorras, kus kõik kardavad, et kohe võib sõda puhkeda ükskõik kus. Ja Lääne-Euroopas öeldakse otse välja, meil ei ole venelastele midagi vastu panna. Ja nüüd on küsimus selles, venelased on lihtsalt neil on valida, kas nad võtavad jõuga ära ja pärast seda nõuavad veel midagi kauba peale või nad nõuavad kauba peale ennem seda ja siis pärast vormistavad selle ära ilma, et nad peaks jõudu kasutama. Aga noh, igal juhul nendel ei ole nagu näha ka, et keegi neile midagi saaks teha ja nad ei karda seda. Tõsi on ju see, et NATO seal on võrdusmärk USA-ga. Ja kui USA Euroopast välja tõmbub ja ta on juba tõmanud ennast välja ja venelastele väga soodsas suunas, kohe kui Biden tuli presidendiks, ju venelaste toon otse kohe muutus. Nii et mina siin küll mingit toredat perspektiive ei näe, eriti kui arvestada seda. Ma lugesin sellist meest nagu Pavel Felgenhauer, kes on, ma arvan, et Vene sees üks suuremaid militaarasjatundjaid ja tema on pannud faktid ritta. Vene kindralstaabi ülem ütles juba 10 aastat tagasi, me hakkame valmistuma sõjaks. Ja sõda Euroopas algab 20. aastatel. See on Vene kindralstaabi ülema välja öeldud lause. Muide, noh, nendest samadest ameeriklastest rääkides, keda ma siin ütlesin, et arutlevad selle mõjusfääride teema üle, ütlevad, et Euroopas praktiliselt puuduvad võitlusvõimelised riigid, võitlusvõimeliste armeedega riigid. Et noh, teatud möönduse võib teha prantslaste kohta ja täiesti teises perspektiivis on ka Brexiti teema. Brexitit ei aetud mitte nii palju majanduslikel põhjustel, kuivõrd põhjustel, et Briti luure oli teinud oma prognoosid rahvusvahelise olukorra kohta juba palju aastaid tagasi ja leidnud, et Euroopast tuleb eralduda ja minna ühte paati ameeriklastega. Ameerika ja kui me vaatame seda aukuse Austraalia, Ühendkuningriigi ja USA allveelaeva hanget, mis suure skandaali põhjustas, sest Austraalia ütles Prantsuse allveelaeva hanke ära, siis see on täpselt selles samas sarjas. Anglo-Ameerika riigid moodustavad oma koalitsiooni ja selle koalitsiooni eesmärk on säilitada nende riikide suveräänsus ja mõjusfäärid muutuvas maailmas. Ja aga noh, ameeriklased minu mõelest ja selles süüdistati hirmsasti Trumpi, mis oli nagu eriti kurioosne selles mõttes, et tegelikult Trump kehtestas Ameerika jõu nii lähisidas kui suhtuses hiinlaste ja venelastega ja ükski neist kolmest jõukeskustest ei julenud tegelikult niimoodi tegutseda nagu praegu Bideni ajal julgetakse tegutseda. Aga põhimõtteliselt liigub Ameerika ikkagi isolatsionismi kursil tagasi, mis on tema ajalooline selline instinkt või hoiak olnud väga palju pika perioodi jooksul. Ja noh, see põhimõtteliselt peaks kutsuma esile ka meil noh, täieliku paradigma muutuse, täieliku riigi kaitse doktriini muutuse ja ei ole kutsunud, siiamaani kellad ei ole helisema löönud. Ühe asja tahaks veel ära öelda, et ma Ukraina puhul pigem pean suureks tõenäosusest, et seal sellel aastal ja kevadel juba läheb sõjaks, aga ma ei pea tõenäoseks seda, et rünnatakse Eestit või Baltikumi. Ma arvan, et ikkagi ka venelased tegelikult liiguvad siin etappi viisiliselt, et meil on mõni aasta armuaega veel.
Mis tähendabki seda, et tuleb välja vahetada see saamatu ja agentidest koosnev valitsus ja kogu see režiim, mida nad esindavad. Ja rahvuslikud patriootilised jõud peavad riigi juhtimise enda kätte saama ja parandama otsustavalt inimeste elujärge, sest inimeste elujärje parandamine toob kaasa ka senisest palju parema kaitsetahte, kaitsevajaduse sõna otseses mõttes ja loomulikult panustama sellisel juhul ka riigikaitse kiirkorras eelisjärjekorras arendamisse. No, nüüd on meil aeg otsa saanud, stuudios oli Urmas Reitelmann, Mart Helme ja mina olen Martin Helme, täname kõiki kuulamast, ma loodame, et meie saade teid väga ei depresseerinud, aga ega siis ei ole mõtet ka elada eituses nagu Kaja Kallas. Kuulake meid jälle järgmisel nädalal ja see on üks ilusat talvenädalat. Te kuulasite raadiosaadet Räägime asjast. Saate eest tasus Eesti Konservatiivne Rahvaerakond. Järelkuulamine internetist treeraadio.ee ja uueduudised.ee.